Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon ik tha. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi kedo arat atum nonpu anta ning ingsamjin mate munsam pen dothak longlelang. Athe bangso ahoi kedo arat atum kaike amat ta pi kopi pone, penap kopi man pone, bangso alam kaike amat ning soktok pro asonsi donanglang. Athe West Karbi Anglong ahoi kedo a-Karbi atum ke kedo kethak abang ke munsam pensi kedoji aning hang. Bonta pangthek thekthe achomang atum abang ke kaike ta chortuk lot ajok ahoi kedo arat atum lasonthotsi Jirikindeng Police Station angkang lakha sirkep Amreng constituency keparlo Umkhirmi arong amekar Jendar Phangcho arit Mendu kedamtang Chiti niphai 21 arni kangsam pangthek thekthe atum me kaipi tekangchok. Labangso amandu along me kecho ahut solar lapen phole lapen pe ri anta me chopon laplo pusi ahem ahemphu abang pherangke athengno nangpachinidun. Meghalaya pen Karbi Anglong alongle phelang alam ki ke lake lam kimi kalilo. Lapen langdam pulote Karbi Anglong alongle ahoi kedo arat atum abang ke Meghalaya along damsi thangnat kapasiksak dam ave. Bonta Meghalaya ahin pen ke jasemet chomang atum abang ke Karbi Anglong arlo vangsi amethang alongle pu chekrong pen danglok Karbi atum sai kachotiki ason amung kepahingnopi lapen rit mandu me kekaipi pen danglok ajat ason ta nangkapasiksak dunsi nangklembom. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso alam ki kepajut serakji aphan ahoi kedo arat atum aphong aphong choningrilo pusi Umkhirmi arong arat atum pen nangpachinidun. News Desk Report, B News 7 lapen non birta angton pen arjupon ik tha. Nelitum dak nelitum neli korte amandu lo, dak Jendar Phangcho alangli mandu si patuve ajo apor abang ke nelitum ta chinine, the tuve ajo si kekai ke kekailo. Athe patodap adap neli korte abang chelong nang achelang lapen thu vo ta dak mandu si chibidang kok. Amatsi lahai a nang achipi haya si todap pene baye nerkep apor alangli abang dak mandu along nangchelelo, ana mandu along nangchele puthot ke mandu abang ke avedetlo, me chodetlo. Lasi nelitum aphan phone nang call si nelitum ta patodap adap nangledunlo, nelitum nangledun ta avedetlo. Ahormu horta ta me cho-etlo. Ne labangso amandu komatsi kekai ma nangtum chini ma? Nelitum kahonde ke nelitum ke chomang atum aphansi nelitum ke tinlo. Te labangso amandu me kecho pen ajok kopine hormu kalukson lason do ma? Kalukson ke dohoilo, pene sangli ni kor pho bek ta alangli abang non kelong jaroi ta daksi sakok leji pusi sang tup patumi chevandetlo. Amatsi solar ta plangthom pen battery an pen phule phukok choi peri pen kumbol ta pakthom. Lahai nupak pene pene hormu anta nuksan thailo, payarlo, yang besi thailo. Pen kedamtang kotona mate ho dak long adim me kekai adim pen non dak patuve me kekai adim an ko-an kahelo dolo? Ladak pen ke pene 200 meter ansi duchot poji. Chibok hetlo ke di. Chibok hetlo. Ante nanglitum non labangso aphuthak nanglitum kopine kipuje dolang ma? Ante nanglitum council kachari kethe keding atum aphan nanglitum kopine kipuje mate kachiningrije laso alam aphuthak do ma? Council kachari atum aphan nelitum kachiningrije abang ke nelitum amar ta luksan, kaluksan ta dolo, onghoilo, lapen thu nelitum aphan pu, nelitum Khermi ahavar aphan ta nelangdun asonte pusi nelitum abang ke chiningrilo. Nik hedi, nik rong asor le support bete he. Chena pheri ri ni. Muthi rong asor temang kalang, la support pe moi phane doi re re de na. Lal, ho.